أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mevta savaşın ayrıntıları şöyledir. Hazreti Avf bin Malik şöyle diyor. Ben bu insanlarla beraber yola çıktım. Hazreti Zeyd bin Harsa ile bunlar çıkmışlardı. Ehl-i Yemen'den birisiyle karşılaştım. Onun elinde kılıç vardı. Bir Müslüman deveyi boğazladı. Bu kişi ondan bir ücret istedi ve ona verdi. Ondan deri istedi. Ondan deri istedi ve o onu bir kalkan gibi yaptı. Biz bunlardan işte bir düşmanla karşılaştık. Bu Romalı'ydı ve Müslümanlara o meydan okudu. O karşılaştığı kişi ona arkasından saldırdı ve onu öldürdü. Yani Müslümandı o. Onun atını ve silahını aldı. Müslümanlar zafer kazanınca o Romalı öldüren kişiyi Halid bin Velid onun elle geçirdiği eşyasını geri aldı, dedi bunu geri ver böyle. Hazreti Avf diyor ki ben Hazreti Halid'e geldim ve ona dedim ki biliyor musun Allah-u Teala bu eşyalarla ilgili nasıl bir karar vermiştir? Halid bin Velid yeni Müslüman olmuştu ve onun için belki bilmiyordur diye Hazreti Avf düşünmüş olabilir. Yani kim düşmanı öldürdüyse ganimet onundur. Bunu da Halid bin Velid dedi ki ben biliyorum ama ben bunun aldığının fazla zannettim. Bu fazla aldı bu. Yani ben hakkından fazlasını aldı. Bunun üzerine ben ona bu kişiyi geri ver yoksa yani bu öldüren kişiyi geri ver yoksa ben Peygamber Efendimiz'e gidip şikayet edeyim. Hazreti Halid bin Velid de bu eşya geri vermeyi reddetti. Hazreti Resulullah'ın huzuruna geldiğinde bu olayı anlattı ve anlattı bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Halid'e sordu. Hazreti Halid de dedi ki ben bunun hakkından fazla olduğunu zannettiğim için geri aldım bir miktarını dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu geri ver dedi. Aldın geri ver dedi. Hazreti Avf diyor ki ben bunu Halid şimdi bak Peygamber Efendimiz karar verdi geri vermek zorunda ben sana dememiş miydin önceden alma dememiş miydin? Kısacası
Hazreti Halid'e bunu derken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun konuşmasını işitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu diye sordu. Bunu da ben diyor Hazreti Avf diyor ki ben tekrar bütün olayı anlattım. Yani önce tam anlatmamıştı. Şimdi bütün ayrıntılarla anlattı. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hoşuna gitmedi. Dedi ki Halide dedi ki sen eşyasını geri verme. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben bunu yani bir terbiyet için dedi ki siz benim amirlerimi böyle bir zor duruma sokmak istiyorsunuz ki sizin için iyi taraf olsun, onlar için kötü. Yani bir kişi amir tayin edildikten sonra ona senin kararın yanlıştır, iyidir demek, yani onun iyi tarafını kendi almak ve kötü tarafını ona isnat etmek bu doğru değildir. Bunun üzerine ben geri alıyorum emrimi ve Halid'in yaptığı doğrudur. İşte bakın burada amirin saygınlığını korumak hedeflenmiştir. Yani amire böyle laf vurmak ki sen yanlış yapmıştın bakma demiştin, bu doğru değildir. Gazve Mevta'da bazı Müslümanlar şehit oldu. Müslümanlar arasında Müslümanların eline ganimet geçmişti. Birisinin eline biri yüzü geçti ve onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem takdim etti. Huzeyme bin Sabit şöyle diyor. Ben Mevta savaşına katıldım. Romalılardan birisi bana meydan okudu. Ben onu öldürdüm. Ben onun öldürdüm ve onun mücevherleri vardı, onun mücevherlerini aldım ve bunu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bana geri verdi. Ben Hazreti Osman zamanında ben 1000 dirheme onları satmıştım. İbn-i Kesir diyor ki bu rivayetlerden anlaşılana göre Müslümanlar ganimetler ele geçirmişlerdir. Bunun için yenilgiye uğrama demek bu demektir. Yenilgiye uğramaları söz konusu değildir. Onun için onları geri çekilmeleri bir hikmet gereği bir askerlik hikmeti gereği, savaş hikmeti gereği. Halid bin Velid diyor ki Mevta gününde 7 kılıç benim elimle kırıldı. İşte Müslümanlar o gün birçok kişiyi öldürdü. Yoksa onlardan yoksa kurtulamazlardı. Müslümanlar 3000, onlar da 200.000 idi. İbn-i İshak diyor ki Hazreti Kutba bin Katada Müslümanların amiriydi. O Malik bin Rafla'ya saldırdı. O Hristiyan Bedvilerin amiriydi ve o öldürüldü. Hazreti Kutba bunun gıptayla Rafla'nın öldürülüşünü anlatıldı şiirlerinde. Diyor ki ben ona ok attım, o da ve onu öldürdüm. Ve Hazret Osman bin Temiz diyor ki Hazret Cafer ve onun arkadaşların şehit edildiğinde
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evimize geldi. O şöyle buyurdu. Cafer'in oğullarını bana getirin. Ben onları getirdim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara kucakladı. Gözleri yaşardı. Peygamber Efendimiz gözleri yaşardı. Ben dedim ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim anne babam sana feda olsun, neden ağlıyorsun? Acaba Hazreti Cafer ve onun arkadaşlarıyla ilgili bir haber mi aldın? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet. Bugün başlarına şehitlik taşı kondu. Bunu da ne diyor ki ben ağlamaya başladım. Benim etrafıma kadınlar toplandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine gitti ve dedi ki Cafer alinden gafil olmayın, onun için yemek yapın bugün. Yani orada bugün ölü var, onun için oraya yemek gönderin demedi. Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem menbere çıktı ve Zeyd ve Cafer ve İbn-i Ravaha'nın şehit olduğunu söyledi. O aynı gün şehit edilmişlerdi. Halbuki onların haberi görünür yani gelmemişti böyle bir yerden. Resulullah dedi ki Hazreti Zeyd önce Hazreti Zeyd sonra Hazreti Cafer ve sonra Hazreti Abdullah sırasıyla şehit oldu ve İslam sancağını sırasıyla ele aldı. Onun en son İslam sancağını Allah'ın kılıçlarından birisi ele aldı. Hazreti bir rivayete göre Hazreti Yala bin Umeyya Mevta ahlinin haberiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer siz istiyorsan söyle bana. Eğer istemiyor ve eğer sen istiyorsan ben sana haber vereyim. Ve dedi ki bana da Allah Teala haber verdi. Sen mi önce anlatmak istiyorum, ben mi önce anlatayım? Bunu şöyle dedi. Ey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sen bana şöyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bütün olayı anlattı ayrıntılarla. O şöyle dedi, arz etti. Allah adına yemin olsun. Sen bütün olayı, bütün ayrıntılarla öğretin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah Teala benim için yeryüzünü yükseltti. O kadar ki ben onların savaşını gördüm. Ben Hazreti Abdullah da gördüm. Onun yatağında bir eğrilik vardı. Ben sordum ya Resulullah sebebi nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki diğerleri direkt gitti saldırdı ama Abdullah bin Ravah biraz tereddüt etmişti. Onun için böyle oldu. Başka bir rivayette göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cafer, Zeyd ve İbn-i Ravah benim karşıma getirildi. Onlar bir çadırın içindeydi. Ben Zeyd ve Ravah gördüm. Onların boyunlarında eğrilik vardı ama Hazreti Cafer'de öyle bir şey yoktu. Yani Hazreti Cafer direkt saldırmıştı ve Allah Teala bundan dolayı ona cennette iki kol yerine iki kanat verdi ve onlar uçup istediği yerde gidebilir. Bunun için Hazreti Cafer'in oğullarına ya İbn-i Cenahen iki kanatın oğlu diye hitap ederlerdi. Hazreti Müslim şöyle diyor bunun bazı meseleler var, sorunlar zor olur. Bunu bazıları anlar, bazıları anlamaz. Ve bundan dolayı bilgisi olanlar diğerlerine bu zorlukları çözüp anlatmak zorundadırlar. İster onlar bunu anlamıyorsan diye, ister bir günahdan dolayı
onların kalbi Allah'ın lütfunu cezbedemiyor, çekemiyor. Bazı ilmi konular vardır. Mesela tevhid var. Herkes biliyor ki Allah birdir. Bunun manası budur. Ama bunu ayrıntılarını bilmek ve insanın her fiili üzerinde Allah'ın tevhidi nasıl etkiler bunu herkes anlamaz ve bunun için bir arif birisi lazım, bir alim birisi lazımdır. Herkes bu ayrıntılar bilemez. Ancak şunu anlayabilir ki Kur'an-ı Kerim bir tek Allah'a takdim eder ve ikinci bir Allah'tan başkasını ilah olarak tanımaz. Diğer doğruluklar ilmi olmayıp ama teşbih ve mecaz olan kelimelerdir ve bunu her insan anlayamaz. Ve bunu bazı insanlar yanlış anlarlar çünkü halk tabakası sıradan insanların anlamazlar. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir olay yaşandı. Suriye Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeyd bin Harisa'yı amir tayin etti. Ve şöyle dedi, eğer Zeyd ölürse Cafer onun yerine geçsin. Cafer ölürse Abdullah bin Rava onun yerine geçsin. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği şekilde bunlar şehit oldular. Hazreti Zeyd ve Cafer ve Abdullah üçü de sırasıyla şehit edildi. Hazreti Halid bin Velid ordunun başına geçti ve onu geri getirdi. Bu haber yani şehitlerin haberi Medine'ye ulaştığında akrabalar, şehit olan akrabalar şeriatın izin verdiği ölçüde işte ağlamaya başlarlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzüntüyü bildirmek için kadınları toplanıp da ağlamasınlar değil, sadece bir üzüntüyü ağlamak için dedi ki Cafer üzerine ağlayan yok. Hazreti Müslim diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu bunu demek istemiyordu ki başkalar gelsin de Cafer için ağlasın. Tersine şunu anlatmak istiyordu ki Cafer benim kardeşimdir. O da eğer o şehit olduğu halde eğer biz ağlamadıysak diğerleri niye ağlıyorsunuz? Şimdi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ali onun akrabasıydı. Hazreti Cafer'in ama bunların makam gereği bunlar sızlığa, üzüntülerini bildiremezlerdi kendi makamlar gereği. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlatmak için ki bakın benim kardeşim de öldürüldü. Ben anlamadım dedi ki bakın ben Cafer'i anlayan yok. Ansar bunu duyunca onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e aşık edildiler. Onlar koşa koşa kadınlarına evlere gittiler. Dediler ki bırakın bu ağlamayı. Hazreti Cafer'in evine gidin ve orada ağlayın. Bütün kadınlar oraya gittiler, toplandılar. Hazreti Cafer'in orada bir yüksek sesle ağıt yakmaya başlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu bu ne oldu? Ansarlar dediler ki ya Resulallah siz dediniz ya Cafer'i ağlayan yok, onun için biz kadınlarımız Cafer'in ailesi evine gönderdik. Onlar ağlıyorlar. Bunu da Resulullah dedi ki ben bunu demek istemedim. Gittim onları men edin. Ben sadece biz ağlamadık, sabrettik, siz de sabredin demek istiyordum. Bunu bir adam gitti, onları men edince kadınlar dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Cafer'i ağlayan yok, sen bizi nasıl men edebilirsin? O bu cevabı duyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Hazreti Müslim diyor ki bazı insanlar o ufak tefek söylediklerine gelip iletirler. O kadın o da geldi ve kadına dediklerini iletti. Sonra sallallahu dedi ki onların başına toz toprak at. Bu aslında bu muhavere değil, bir deyimdir.
Yani demektir ki boş ver onlara. O adam gerçekten toprağa kaldı ve o kadınların gitti onların başına atmaya başladı. O kadınlar dedi ki niye sen bunu yapıyorsun? O dedi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi. Onun için ben onu yapacağım. Halbuki bir temsildi. Bu bir deyimdi. Ancak o adam anlayamadığı için bunu yaptı. Hazreti Ayşe bunu görünce bu adamı azarla dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu demek istemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlara bağış ver, o kendinden susarlar demişti. Gerçekten gelip de onların kafalarından toz toprak kat değildi. Ama bakın bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istiare olarak bir mecazi bir kelam idi. Ancak bu adam anlamayınca, istiareyi anlamayınca o gitti. Olduğu gibi onu uyguladı ve Hazreti Ayşe bunu. Bazen bakın bir erkek anlayamadı ama Hazreti Ayşe onu anlattı. Bir bayan anlattı ki bu doğru değildir. Yaptın bir şey. Bundan Hazreti Mustafa diyor ki bundan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan aslında ashabın aşkı da anlaşılmaktadır. Hazreti Müslim bu olayla ilgili diyor ki sahaba kadınlarını Hazreti Cafer'e gönderdi. Hazreti Cafer'in evine gönderdi. Ve bu olaydan Hazreti ashabın kalbinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı beslediği sevgi anlaşılmaktadır. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kelimeleri onların hiç düşünmelerini bile izin vermedi. O aşklara izin vermedi. Onlar Peygamber Efendimiz aleyhi ve sellem'in söylediğini duyar duymaz hemen kadınlara koştular ve dediler ki gidin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dedi Hazreti Cafer'e gidin orada ağlayın. Onlar bu Resulullah'ın kelimelerini duyar duymaz aşklarından dolayı anlıyorlar ki bizim üzüntümüz bir şey değil. Asıl üzüntü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzüntüsüdür. Ama bakın bu ufak bir olay ama bu onların Resulullah'a olan aşklarını anlatıyor. Onların fedakarlığı her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözlerinin önündeydi. Onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i öyle seviyorlardı ki bunun başka bir benzeri, eşi benzeri yoktur. Onun için dünya açıdan bakıldığımız zaman, duygular açısından bakıldığı zaman Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu insanların duygularını daha iyi anlaması lazımdır. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sınırsız sevgisi nereye kadar bir insan sevgisi sınırsız olabiliyorsa o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o sevgisi bizim zamanımıza kadar geldi ve bizim himmetlerimizin bizim himmetlerimizin çökmesini istemedi. Orta dönemdeki ümmetin himmetinin de çökmesini, azmin çökmesini istemedi. Dedi ki onun için Resulullah dedi ki benden sonra gelen benim kardeşlerim böyle olacak. Bunun üzerine ashab-ı kiram dedi ki Allah Resulü onlar sizi görmeyen, sizinle beraber yaşayan kardeş değil de onlar daha sonra gelene kardeş dedi. Niye ya Resulullah? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halbuki biz sizinle beraberiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki siz benim ashabımsınız ama o benden sonra gelene benim kardeşlerimdir. Sizin için bu az mıdır? Bu az bir nimet mi ki siz beni görüyorsunuz ve benimle beraber dinine hizmette bulunuyorsunuz. Ancak onlar beni görmeyecekler. Onlar benden sonra gelecekler. Onlar için de bana bir kelimeyi söylemeye izin verin. Ki böylece onlar azimleri yükselsin. Niçin görün
Bakınız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin himmetinizi ve motivasyonunuzu ne kadar yükseltti. Nitekim Resulullah dedi ki ben bilmiyorum benim ümmetimin ilk dönümü mü hayırlıdır yoksa ahirin dönümü mü hayırlıdır. Mevta şehitlerle ilgili başka rivayetler vardır. İlama-i bile Kasir Hadaya ve Nihaya'da şöyle diyor. Bu şehitler 12 kişiydi. Bazı rivayetlerde daha fazla sayısı daha fazladır ama bu büyük bir mucizedir ki iki ordu karşı karşıyadır. Biri Allah yolunda savaşıyor. 3000 onun sayısıdır. Öbür tarafta 200 bin kişi var. Düşman 200 bin. 100 bin Romalı ve 1 bin Hristiyan. Buna rağmen Müslümanlarda 12 veya çok az kişi şehit edildi. Müşriklerin bir sayısız kişi cehenneme girdi. Hazreti Halid diyor, bir tek Hazreti Halid diyor ki 9 kılıç benim elimle kırıldı. Bir de yemini kılıcıydı benim elimde ancak dayanabildi. Ve bu ne kadar bu öldürülmüştür o gün müşrikler. Müslümanlar geri dönüşte bir yerleşim yerinden geçtiler. Orada bir kale vardı ve onlar Müslümanların bir kişisini şehit edilmişlerdi. Müslümanlar orada ele geçirdi ve Hazreti Halid oradaki onların ileri gelenini öldürdü. Müslümanlar oradan geri döndükten sonra ashab-ı kiram ve Müslüman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram onları karşıladı. Onlar geri geldiklerinde bazı kimseler bunlar niye şehit edilmedi ve bunlar niye geri geldiler diye düşüncesiyle geri dönen ordu üzerine toz atmaya başladılar. Ve dediler ey geri kaçanlar siz niye şehit olmadılar? Bunun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunlar geri kaçanlar değil. Bunlar kurrar yani geriye çekilip tekrar saldıranlardır. Hazreti Abdullah bin Umar diyor ki Müslümanlar Mevta'dan geri geldiklerinde ben de geri geldim. Başka bir rivayet şöyledir. Biz çok utanıyorduk ve biz geri kaçtık gibi bizim bir düşüncemiz vardı. Halbuki düşman oradan kaçmıştı. Ve bunlar ashab-ı kiram bir hikmet gereği, savaş hikmete gereği oradan geri geldiler. Ama buna rağmen onlar bir üzüntü ve bir üzüntü uludular ve utanıyorlardı diyor. Bu sahabi diyor ki bizlerin bazısı gece vakti Medine'ye girdik ve saklandık. Sonra düşündük ya biz keşke Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıkalım ve orada ona çıkıp özür dileyelim ve bizim tövbemiz kabul edilirse tamam yoksa biz oradan tekrar gideriz oradan savaşa gideriz. Nitekim biz sabah namazından önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna vardık ve biz Resulullah kimsiniz diye sordu. Biz dedik ki efendim ey Allah'ın Resulü biz kaçanlar oradan kaçan Resulullah dedik hayır bu doğru değildir. Siz geri çekilip tekrar saldıran kimselersiniz. Bunu ve siz benim guruhumsunuz dedi. Bunu da biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellerini öptük. Başka bir seriye vardır. Amr bin As seriyesi denilir buna. Cemad-ı Sani 8 Hicri senesinde bu gerçekleşti. Bazı rivayetlere göre 7 Hicri'de oldu. İbn-i İshak dışında herkes bunu Mevta'dan sonra olduğunu ve Mevta'sa Cemad'ın olan 8 Hicri'de gerçekleşti. Bu seriyenin sebebi şuydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı ki Banu Kuza'nın bir grubu Medine etrafına saldırmaya hazırdır.
Bu Kahtanilerin bir kabilesidir ve bu Medine'den 10 günlük mesafedeydi. Bununla ilgili ayrıntılar şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların cezalandırmak için Amr bin As'ı gönderdik. O As bin Vail'in oğludu. O 7 Hicri'de veya 8 Hicri'de İslam kabul etmişti. Hazreti Amr şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana mesaj gönderip dedi ki sen silahlarını al ve ben sana amir yapıp göndermek istiyorum. Allah sana hayır verecek ve mal da verecek. Bunun üzerine dedi ki ya Resulallah ben mal için İslam kabul etmedim. Dedi ki Resulullah dedi ki bir mümin için helal malın olması ne kadar güzel bir şeydir. Yani sen bu niyetle kabul etmedin ama helal mal eline geçse ve kötü bir şeydir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 300 kişilik bir bölük ona verdi ve ona bir bayrakla beraber gönderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Amr'a şöyle dedi, böyle nasihat etti. Yolda bunu belli ve Balkan'dan kimsenin yanından geçerse onun yanına al. Hazreti Amr savaş tekniğini çok iyi biliyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu konudaki yeteneklerinden dolayı ona amir tayin etmişti. Hazreti Amr'e bu seriye göndermenin sebebi şuydu, onun büyük annesi Balli kabilesinden idi. Onun için o kabileyle iyi ilişkiler kurmak için iyi bir sebep olabilirdi bu. Ordu gece vakti yola çıkıp sabah vakti oraya gündüz vakti gizlenirdi. Nitekim Salasil isimli bir pınara vardılar. Bunun nispetiyle buna Salasil seriyesi de denilir. İşte Müslümanlar oraya vardıklarında bu düşmanın çok büyük orduya sahip olduğunu anladılar. Hazreti Amr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den destek istedi. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ubada bin Cerrah ile beraber 200 kişi gönderdi. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer de bunlarla dahil idi. Bunlarla beraberdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ubada'ya şöyle nasihat etti. Oraya vardıktan sonra Hazreti Amr'e ile beraber ol ve bir ordu olun ve aranızda ihtilafa düşmeyin. Yani ittifak ile birlik içinde savaşın. Hazreti Amr ve komutan Amr olacaktır. Bunun ayrıntıları şöyledir. Bir keresinde Müslümanlar soğuktan korunmak için ateş yaktılar. Hazreti Amr hayır bunu yapmayın dedi. Hazreti Ömer bunun üzerine gidip onunla konuşmak istedi. Bunun da Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer'e engel oldu. Dedi ki hayır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu amir tayin etti. Onun bu konudaki maharetinden dolayı. Hazreti Amr geri geldikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olayı anlattı ve dedi ki ben gece vakti düşman bizim ateş yakılırsa bizim sayımızın az olduğunu görür ve bizi saldırır düşüncesiyle ben izin vermedin savaş ateşin yakılmasına ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu çok Resulullah bunu çok sevindi. Kısacası Müslümanlar orada düşmanın peşine düştü. Kafirlerin küçük bir
küçük bir grubuyla karşılaştılar ve onları yenilgi uğrattı. Müslümanlar Medine'ye geri dönmeye döndüler. Hazreti Amr ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisini yolladı ki geri dönenlerin ilgili haber versin kendisine. Hazreti Ubeyda bin Cerrah, Hazreti Mirza Beşir Ahmed kitabın sonuna doğru Firist koydu. Firist içinde bu 629 senesinde oldu, yani İsvi senesinde. Bu seriye Siful Bahar da deniliyor. Siful Bahar'ın manası sahildir, yani çünkü Hazreti Amr orada durmuştu, sahile gitmişti. Onun için ona bu adı verildi. Habd serisi de denilir çünkü Ashab-ı Kiram burada yaprak yemek zorunda kalmışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ubeyda bin Cerrah burada amir olarak tayin etti. 300 kişi onun yanına Benu Juhayna'ya doğru yolladı. Benu Juhayna Kabbaliya makamında ve yerinde yaşıyorlardı ve Medine'den 5 gecelik mesafedeydi. Deniz sahiline yakın idiler. Mekkelilerin bir kervanı Suriye'den Mekke'ye gidiyordu ve Juhayna kabilesinin saldırılması düşünülüyordu. Endişesi vardı ve bu çünkü Hudeybiye döneminde ve Juhayna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halif kabilesiydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya Kureyş'e bir güven sağlamak için, onları korumak için, o kervanı korumak için bu orduyu yollamıştı. Çünkü bu Hudeybiye'den dolayı eğer onlar saldırsalardı bu antlaşmaya aykırı olacaktı ve Kureyşlilerin eline de bir bahane geçecekti. Bundan anlaşıldığı gibi bu ashab-ı kiram kimseyle savaşmak için değil, tersine onları o kervanı korumak için gitmişlerdi. Bundan dolayı 15 gün kaldıkları halde hiç kimseyle savaş söz konusu olmadı. Anlatılanlara göre Hazreti Cabir diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu süreye gönderdi. Biz 300 kişiydik. Ubeyda bin Cerrah bizim amirimizdi, komutanımızdı. Biz çıktık, yola çıktık ve yolumuz bitti. Hazreti Ubeyda dedi ki her artan herkes getirsin, bir araya getirsin. Onları topu işte toplam iki torba oldu böyle, o da hurma oldu. Hazreti Ubeyda bizim aramızda onu dağıtıyordu az. O kadar ki birer hurma ile biz idare etmeye başladık. O da kalmayınca, onlar da kalmayınca bize işte bir hurma bile bizim büyük nimet oldu bizim. Hazreti Cabir diyor ki biz bütün gün onun ağzımızda onun tutardık ve o bittikten sonra su içerdik. Biz Kureyş'i korumak için, o Kureyş kervanını korumak için 15 gün orada kaldık. Öyle bir duruma düştük. Bizim yolumuz bitti ve öyle bir duruma düştük ki biz yaprakla yedik. Onun için bu yaprak
Dedi ki biz çok zayıfladık. O kadar ki bizim ağızlarımız yaralandı. Birisi dedi ki eğer bizi bu katlandığımız zorluklardan dolayı eğer biz ordular düşmanla karşılaşmak zorunda kalırsak biz hiç hareket edemezdik. Bir rivayete göre Hazreti Cavd diyor ki bir orduda bir kişi vardı. O insanların yemesi için bu 3 gün o ismi de Hazreti Kays bin Sa'd idi. O develeri 3 gün üstüne boğazladı. O dedi ki kim benden deve karşısında bana hurmalar verecektir. Yani ben burada yani boğazlayacağım. Oraya Hazreti Kays'in Cüheyne'den bir kişi karşılaştı. O Hazreti Kays ona dedi ki bana deve sattı. Ben bunu Medine'ye gittiğinde hurma karşına hurma vereceğim Medine'ye gittiğinde. Dedi ki sen kimsin? Dedi ben Kays bin Sa'd bin Ubayd'yim. Bunu da o kişi dedi ki sen ben tanıdım. Yasir ben yani Medine'nin Sa'd reisinin ben çok samimi bir arkadaşım. Hazreti Kays ondan bolunca 5 tane deve aldı. Adam dedi ki bana bir şahit ver ki bu alışveriş için. Hazreti Ömer şahit olmadı. Dedi ki ya bu nasıl sen ne diyeyim bunu karşını vereceksin. Bu oradaki Medine'deki mal senin babanın senin değildir. Kısacası Medine vardıklarında Hazreti Kays'e sordular. Hazreti Sa'd sordu Kays'tan sen ne yaptın ashab-ı kiram aç iken o anlattı. Ben birinci deveyi, ikinci deveyi, üçüncü kere deveyi kestim. Ve dedi ki üçüncüden sonra Abu Ubeyde beni men etti. Bu dedi ki niye men etti? Hazreti Kays dedi ki bu demişti ki bu benim malım değil, benim babamın malıdır. Bunun üzerine Hazreti Sa'd dedi ki ben sana 4 tane bağ sana veriyorum. Hazreti Sa'd bir yazdı ve Hazreti Ebu Ubeyde'yi de şahit tuttu. Ebu Cühana'daki o kişi de Medine'ye gelmişti. Hazreti Sa'd ona da büyük saygı gösterdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı anlatıldığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cömertlik bunların bu kabilenin ve bu ailenin yaratılışında vardır. İşte buradaki bu seriyede Müslümanların bu duruma düşmeleri bu gösteriyor ki onların aç kaldılar ama hiçbir şey taarruz etmediler ve Allah-u Teala da onların yemeleri için bir şeyler yemeleri için bir şeyler yemeleri için olanaklar yarattı. Mesela orada büyük bir balık o zaman denize
denizde onlar buldular ve onu yediler. Bazı rivayetlere göre 15 gün, 18 gün ve bir aya kadar onun onun etlerini yediler ve o açlıktan olan bütün zaaflar geri döndü. Hazreti Cabir diyor ki onun gözleri çok büyüktür. Biz ondan da yağ çıkardılar ve onun vücudundan parçalar halinde buldular. Hatta onun gidip onun etlerini gidip sattık. Hazreti Cabir diyor ki bir alt kişilik ve onun o gözün yerinde gidip oturabiliyorduk. Hazreti Ubeyda bunun kaburga kemiklerini aldı ve en uzun kişilerini aldı ve 2 kişi oradan geçtiği halde o hiç değmedi. Yani biz ashab-ı kiram diyor ki biz Medine vardıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı anlattık. Bu balık olayını Resulullah dedi ki Allah'ın verdiği rızkından siz yiyin. Eğer onda bir şeyler varsa onu bize de verin. Bunun üstüne birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan bir pay verdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu yedi. Burada bu bitti. Ben istiyordum ki bunu çabuk bitsin. Ama istiyordum ki çabuk bu olaylar anlatsın. Ama şehitlerin ve bazı cenazelerden bahsetmek zorunda kaldım. Ben bugün söylemek istiyorum ki Pakistan ve Hindistan'daki olay son savaşa dönüşmüştür. Çok dua edin. Allah-u Teala arasında barış sağlasın. Çünkü bugünlerde kullanılan silahlarından dolayı siviller de ölüyor ve ölmektedir de. Onun için dua edin ki her iki tarafı barışa gelsin ve büyük zarardan korunsun. Bu konuda şunu da unutmamalıyız ki bugünlerde sosyal medyada, internet üzerinde, elektronik medya herkes ve istediği gibi bir şeyler söylüyor, yazıyor. Bunun zarar fazladır ve fayda azdır. Ve Ahmadiler bundan kaçınmalıdırlar. Çünkü böyle bir şey söylemenin zararı fazla ve fayda azdır. Birisi bir şeyler anlatmak isterse barış ve huzuru mesajını verin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hayatın sonuna doğru Peygamber Sulh, barış mesaj verdi. Ve dedi ki onun o kitabında ve konuşmasında barış vardı. Her Ahmadi bunun için çalışmalı. Allah-u Teala masumların korusun. Bazı büyük güçler bunu yaymak istiyorlar anlaşıldığına göre. İki ülkenin savaşmasını ve zayıflamalarını ve silahların satılmasını istiyor. Allah Teala bunların şerrinden de korusun. Filistin halkı için de dua edin. Allah Teala onlar için de kolay günler getirsin ve onlar barış içinde kendi ülkelerinde yaşasınlar. Ama görünürde bir barış şansı yoktur. Ve orada onları kovmak istiyorlar ve bütün güçler buna dahildir. Allah Teala Müslümanlık'a akıl versin. Onlar birlik içinde çalışırlar. Eğer onlar birlik olurlarsa birçok konu kendinden çözülür. Eğer dünya savaşı olursa eğer dünya savaşı olursa 3. Dünya Savaşı bu bütün ülkeleri
zarar verecektir. Bazıları düşünüyorlar ki bize bir şey olmadı ama herkes zarar görecektir. Ben hep diyorum Allah'a yönelin. Bunun bir tek çözümü budur. Bir tek yol budur. Korumanın başka bir yol yok. Allah-u Teala herkesi buna muvaffak kılsın. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر